vbe phone na ring. Eo, Osanobua, wa vbe. Ih, my babe. Hey. Hello, babe. Oyẹse, oyẹse, labo. Sir, I dey okay. Odọ vbe ye egbe wẹ vbo? Okay, sa wẹ sẹ kherhe. Kọ. I ye ru owa, ru owa. Imẹ do rhie emwi kherhe vbe ugbo. Ọ ma ya gie na tuẹ. Kọ, iwinna vbo? Sa wẹ sẹ, sa wẹ sẹ kherhe. Ọga wẹ vbo? Ope egbe rran. Ọ ma, kọ, kọ. Uwẹ do mẹ wọn. Eo, I dey okay. Wẹ, ẹ fianfian ma, I dey okay. Wọn, egbe rran mwẹ, we are okay. La wo wo, la o, my love. Ẹdo ne u ye na, la wo wo, ẹ fi obọ ya mẹ ne u to, la o, ẹ khiri wẹ emwi rhọkpa. Ẹdo wẹ evẹn khirikhiri vbe ude mwẹ dagba khian, ziengbe, emwi ya ma, la wo wo. Ẹ lele ọse dan khian o. Eo, I trust you, I know what you can do. Wẹ sẹ. Kọ. A i ko. Kọ. Ya gie na, ya ha mi ye wu tie. Kọ. Bye bye. I love you too. Bye. Okay. Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, baby ma baby. Ah, ah, ẹko, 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 ya si mwẹ gu owa. Vbo wi? It's okay. Vbo wu? Ó tẹ̀lé o. E tama mwẹ wẹ, te u khian rhie ẹghẹ lẹgbẹ a rrie ke ma na ọzọ. Ọni wẹ wa si mẹ, ọni te wa si mwẹ bọlọ aba. I don't understand. Ẹ ovbi ọgha nian ru. Ah, ah. Ẹ na ke wẹ a. Ó de nọ hin vbọ yi. Babe, forget that thing, eh. Ah, ah. Ẹghẹ ọmọmọ nian. Jan, so what? Ah, ah. Ẹghẹ kẹ na. Uwẹ khian gha rinmwian Osanobua wẹ ẹghẹ nene uwẹ miẹn ni. Ne ghẹ rhie mu uwẹ vbe ya also. See this girl. Yeah. Lare, it's okay. Emwi afẹfẹ ne u dọn na, ukpẹkẹ ne I khian tama ruẹ wẹ, I i mwẹ obọ vbọ. Obọ ẹvbo eva ẹrọ. Fine. I ho ne I wa tama wẹ. I họn ẹmwẹ ne u ta. Obọ wẹ ẹvbo eva ẹrọ. Fine. Ẹghẹ nene uwẹ wa ghe ni. Ẹghẹ ẹre vbe dee. Iran guẹ sẹ wẹ. Ẹghẹ nene uwẹ ghe ni. E dressing ọkpa wẹ ya sẹ rẹn. When you talk of, vbene a ya wẹ piẹn piẹn piẹn, ẹghẹ họn sẹ wẹ na, forget that thing, udaghọ ke iguerre. Ẹghẹ ni guẹ sẹ wẹ, come on. Ọ guẹ sẹ wẹ. What are you saying? Ọ wa ma. Ọ ya rinmwian ni, na mu emwa ka uwẹ ne u khian rhie lẹgbẹ a rrie ke ma na ọzọ. Vbene I ye ta, I ye tama wẹ, I i mwẹ obọ vbọ. E business na, a khian gha rinmwian Osanobua, ne ẹghẹ mu uwẹ vbe obọ ya ọzọ. Nẹ, dobọ rẹ giakpa. Ah, ah. Giakpa. Vbe iran ye yi? Eh, na, today na today. Hey, I no dey anybody know today o. Rhunmwuda, today I mark junction. 500K or nothing. Anybody wey do anyhow, I will match am pass. Sister. Eh? Ẹghẹ vbọ khin? A te gu wẹ guan. Eh, ya ye ẹmwẹ rhọkpa. Eh, sister, mẹ nọ. Wẹ ne I lele uwa egbe ni, I ma like emwi ne ọ ya mwẹ ya do na. Eh, Osanobua. Vbe na ru vbe igue. Ovbi igue ne uwẹ wa mu lele egbe, u ma tie drop ẹre ye gate. Eh? Vbene uwẹ wa sẹ ọsẹ na, e virgin wẹ khian. Uwẹ virgin, ọ na ru sinmẹ sinmẹ, wey you don dey collect prick. You don dey collect woto woto. Now you see dey do eh, eh, eh. Ne uwẹ mu ne boyfriend wẹ ni nọ wo shop free ni. When money no dey fall out, all uwẹ like am. Igho eto ne uwẹ mu ye unu na, do you know how much it cost? Eh? 500K vbe eto na. No be small money, no be beans o. Eh, ukpọn na, unu igho nọ khin. It cost a lot. Ibata ne u gba. Everything cost. So, enu gba wẹ ana. Sister, school yo ni yo. A school. See this girl o. Hey, school indeed. Then school help you. Who school help? Who education help? I no understand you. For this era, na street money for dey fall out now. Vbene I tama wẹ, money no dey school. School ni bọ wẹ ya zẹ igho gbe. Wa vbe graduate ban. Do you know how many people dey graduate a year? Thousands, millions of people. They can't win now. I no say school, eh? Anyway, don't want to hear the school, that one na later things. But first, make you get the owo. When you get owo neba, you get money, yafu yafu. You don dey ride Venza, Hummer, Jeep, G-Wagon. Sister, ọna vbe tan, ọna vbe short gbe na. Mẹ ma like him well now. Hey, si kpọn na go to. Hey, I see a go do kun. Yeah, set it like you were. Yeah, oh, yeah. I say you taste am for junction today. Oh, yeah. Hey. Customer, customer, what ya tiyan? Oh, so, like, no, make now show they go dey send, go dey enter their eye. So when you chillax, nothing dey there. Woman wey fit G-Wagon, better car. Where you got me go never money na water. Hey, ya flow, no relax, nothing dey there. Girls, what are we still waiting for? Ah, what am I going? Ode. Ere owa ude. We no gakpa. Body dey hot o, I no understand. I don't get normal money, I can money for my man. Oni, oni, oni. I no gree, I will push anybody today o. Ah. Ah, ah. Wẹ gie akpa na o. You no understand. Wẹ gie o, gie o, gie o, gie o, gie o. E ka ma wẹ tie na. Mẹ tie na, u yẹn bi ba na. E wa ma person. Oya, let's go. Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, vbe emwi ma vbe emwi dan o. Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, vbe emwi ma vbe emwi dan o. Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, vbe emwi ma vbe emwi dan o. Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, vbe emwi ma vbe emwi dan o. Agbọn gha fi werriẹ, ọ gha lighi, agbọn gha fi werriẹ. Uwa. Uwa, vbọ sunu? Vbọ sunu da wẹ? Vbọ sunu mu uzọla ne ọ gberra na? A? Egbe ma rran wẹ a? Egbe rran. Egbe rran wẹ. A tuan mwa. Ija. Tian mwa. A vbe rre ẹko vbe otọ a? A wo iran mwa o. A rre ẹko vbe otọ. Iyọn ni, vbọ ghi sunu da wẹ na? A? Ye egbe ẹvbo na wọ mwẹ nẹ. Egbe ẹvbo na wọ mwẹ nẹ. Ọ ye vbene ikpa ye ẹvbo na rre, egbe ẹre wọ mwẹ nẹ, ah. Ọ ye vbene ikpa ye ẹvbo na rre. Eke ne u gu ẹn ne u gu rrie. Amadi nọkpa ne odẹ uwa bu. Ẹghẹ mẹ ya so ne Amadi baba baba. Iya. U ma so Amadi baba na, u ma so eni iyọn ni. Ẹ o, dede ne Amadi kpa. Gberra Amadi, wẹ mwẹ ọmwa mwẹ ne uwẹ a bua. A? Ọmwa mwẹ rre Ẹdo ne uwẹ bua. Ma, wo, ma rẹn, ma rẹn, mẹ wa ọkpa. Egbe ẹvbo na wọ mwẹ nẹ, la wo, wo, ma rẹn. Egbe ẹvbo na wọ mwẹ nẹ, gualọ emwi ne a ru vbene a wẹ sẹ ba ta lẹ mwẹ. Iya. Emwi uwa do, egbe ya wa wẹ mẹ. Egbe ẹvbo na wọ wẹ nẹ. Ọ ma gualọ, wọ rẹn, a de ke rrie. Ọna ye uwa la. Ye uwa la. Ye uwa la. Ye uwa la ọmwa. Kọ. Orinmwẹ kue tama wẹ ghi rẹn miẹn mwẹ. Iwinna nian ni ye. Wẹ ne ọ gie otu ẹdẹrriọ. Na wẹ ne ọ tama, te I tama wẹ ne a ma gie ẹre. Rẹn vbe egberra. Ọ rre evba. Ọ rre evba. Vbọ? Eh? Ẹ gie orhiọn mwẹ sotọ, uwa. Wẹ vbe khin? Ọ wẹ ẹghẹ rẹn khian rrie Ẹdo. Deghẹ ivbi iye ne ọ i mu ye Ẹdo ne ọ ya mu. I ta egbe wọ mwẹ. Iwa ne ọ wa bẹghe nọ. Ọ nọ ya tota, nọ ya deba iwa. Ẹ nọ ma vbe dọ ọmwa nian. Mudia o. Emwi nian o. Gu mwẹ gu oyi mwẹ guan. Ọyẹnmwẹ, gu mwẹ tama ẹn. Ọ gha kue ya. Iya. Ọ zẹdẹ na kue. Mẹ ọ biẹ ovbi mwẹ nian. Mẹ ọ gu mwẹ guẹ guan. Mẹ, I gha gu ọyẹnmwẹ guan nẹ, ya bu wẹ a dee. Ya do tama wẹ. Vbene rhirhi ma mwa ẹn. Mọ, ẹ gia fian ma fian, gie orhiọn wẹn sotọ. Mọ, kọ, la wẹ do, kọ. Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, baby, my baby. Sister, what's the name? Okay. Oh. Hey now. Usun igho ne u winna nọ, e transfer guẹ. Let's see. Ah, ah. U ma miẹn iwinna na ma ẹ. Ma bẹghe. Wẹ te rhie igue vbe ẹdẹrẹ, wẹ ma te kha wẹ a gha miẹn egbe igho na. So kabọ ma ojọ o. Mẹ na miẹn nọ kabọ kpọlọ. Mẹ na do ya rhie otọ udubo wa. Ma understand? Iwinna na ne uwẹ ghe na, ọ help your future. Right, sister. Kabọ ma iwinna na, eh? Ọ help your future. Wẹ ma ebo wa. Ẹghẹ. Wẹ do a tie mwẹ wẹ sẹ. Iwinna ne u vbe winna. Eo. Eo, tari emwi, my sister. Egbe wẹ fẹ. Na ye khuọ ọmwa, ọ ghọ ọmwa, u gha gha kpa na kpa nẹ, ọ wẹ ta hẹ. Eo. Ya egbe nian. Eo, akobẹ nọ ga. Akobẹ nọ mu igho. Eo, akobẹ worldwide. Eo, ekhue mu iran nẹ. Gege. Nẹ deghẹ mu mẹ ghi je. Eo, avbe nẹ, Osagiẹdẹvbu. Osagiẹdẹvbu. I believe you. Afa babe. Ayo ire na, yeah, ni dọkpa wẹ. We need that my sister we get. Everywhere genge, I dey now. Wẹ gha wa say money matter. Everywhere good na. Again, no we no dey need. Ọsiọre. Yes, na that girl we carry yesterday. Everything dey with that girl. Iye, kpekpe 1 million. Wetin you dey talk? Say the guy dey spend money for yesterday. How? Ọsiọre. Ọwi gualọ. Ah, I hold am strong. I hold am strong. I dey gay. Oh, as the money dey flow, me no get wahala o. Afa babe, iye gele ti wẹ na sẹ odẹ. I hope no wahala o. Na ọ tie o. Ọ wẹ irẹn ọ ni miẹn mwẹ ne a diguẹ. Irẹn ni irẹn miẹn mwẹ. Eh, ọ a diguẹ. Ya ye emwi rhọkpa. Emwi ọkpa kẹrẹ ma ghi rẹn vbọ. Wow. Mo wọ mwẹ o. Wẹ sha, a te lele uẹ. So, ya jo vbe akhuẹ. I, akhuẹ wa khian. A te lele uẹ. O si, u ma miẹn akhuẹ ni ne uwẹ wa khian na. Wẹ guy ni gha tama vbe Eko, that Lagos guy. But he say he dey come now. Okay. Yes now, na tomorrow he dey come. I need to prepare. You understand? I need to quick go catch up with am before this curry gets, those curry toto, this curry toto come collect my client o. Ọma. Wẹ ghe client ọma easy, eh? Iran na dobọ rẹ ọmọ ọkpa gha khian. Eh, ẹ worry, but ya rhie emwi kherhe ne u rhie ne ye. You understand? Dobọ rẹ. Ẹhẹn, wa dee. Ẹhẹn, mudia nẹ o, wẹ kue tama Isọkẹn. Eh, aje. It is number ghe si ọma, sokpan o, the number you are trying is not reachable. Tu ẹ i vbe mianmian. Isọkẹn ma tama ghi yẹn vbe kene rhie ẹghẹ rrie. Eh, aje, ina i te jere. Na i jere, jere ghẹ. Emwi bu na o. Ke, wa ke ọdọ ni dee. Tama iye wẹ ne ọ viọ avbe fruit gu mwẹ, avbe ọtiẹn na, mango. Vbene ọ viọ gun mwẹ. Iya, wẹ isi ẹ, wẹ ma trust you wẹ a. My mama na. Ya ri igho nuẹn, ne u rhie ba igho ne u rhie ne iye. Then na Susanna. Doboro. You understand now? Sure. You gotta take care of your mama. Na so na, what to do, amare dẹ. Go ahead, go ahead. The music na so me. Boy, your music. Oh. Ah, yeah, yeah. Oh. Oh. Amo. Ọna kubegia. Wa wa. Ewe we sura gẹrẹ. Eh. Today, Joshua go hot. How you say no, babe? They go hear us. Then you talk small small. They go know say we don talk kere kere la. Oh. Hey, hey. Mẹ dẹ mu lẹ ye go. Mẹ dẹ mu, mẹ dẹ mu, mẹ dẹ. Ewe we sura gẹrẹ. Eh. A vbe ghi rre owa o. Wa kha sẹ ọre. Kọye. Ee, uwa. Kọye labo. Kọye. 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 Ee, ya ye iyuẹ rre owa. Ẹ ye. Ee, ne mọ. Okay. Kọye. Kọye. Ee. Ye. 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 Iyo, ya nyẹ mwẹ kọlo. Yo, yo. Yo, wa. Kọye mẹ. Kọye. Edian o. Avbe ma. Ibiẹka ni vbe mu. Iran vbe rre evba. Sa wẹ sẹ. Iran vbe rre evba ghẹ, I wẹ ne I rhulẹ sẹ iran. Ọ ko de yọ nẹ o. I tie ẹre nẹ. I ghi tie ẹre, I ma rẹn egbe ẹre ọ ma, ọ ma rẹn emwi ne I ye ru. I na wẹ ọ wa bu mwẹ iran di gue giẹgiẹ. I wẹ ọmwẹ ne ima vbe ya kpata. I ma ho ne I ke emwa na guẹ guan, na miẹn wẹ a i tama ẹn ne ọ wẹ iye ọ ma, gie ẹre gha ru ẹre nẹ, ao, I gualọ vberriọ. Ẹdẹ owẹ wu unu ọta. Unu vbe? Ọ i wa rre wa tama ẹn. Oko, erriọ nọ ye. Ma vbe tama ruẹn na. Ẹre na wẹ ne I do tama ruẹn, ne orhiọn ruẹn miẹn ke na rhie otọ. Kevbe wẹ, ẹ ọghe, ọ gha rre, iye ọ ma, irẹn mwẹ ne u ta, I gha wẹ do rhie, ya wa rhie uwa ye obọ, I wẹ ne ọ rhie kpa. Udi gha ke emwa guẹ guan, wa ivie wẹ rre odọ. Iran gha mu ẹre khọ rria. Ẹre na ọ ye owẹ ebu mwẹ a dee. I ma ọnii a fi ẹre khọ vbe orhiẹ. Ọ gha i wa rre, iran vbe gba wa kpa. Ọ ghe wẹ, ọ ma, iye irẹn mwẹ ne u ta, ya wa rhie yọ kpa. Ẹ i wẹ ne I do tama ruẹn, ne orhiọn ruẹn miẹn ke na sotọ. A mu egbe o, a vbe a bu ẹre ude o. Mọ, rhunmwuda ọvbokhan esi, a ke la kpie esi. Mọ, ọ ma, la wo ivẹ do wo owa, a rhie owa ghẹ, ọna wẹ ne I wa do tama. Ọ ma, la wo iran ya do. Ẹhẹn. Osanobua. Ise. Wa, ma, wa lare, lare. Ma, mẹ tua wa vbe ladian na. Wa gie mwẹ. Ẹ o, I te a gie wẹ. Emwi ne I tama ruẹ, wa rherhe kpa rrie Ẹdo. Ah, ise, mummy. Rherhe kpa rrie Ẹdo. Ẹmwata. U miẹn ọmwa nian? Ọmwa nian gu dia. I ma he wa miẹn ọmwa vberriọ, sokpan iye ọyẹnmwẹ, ọ wẹ ọyẹnmwẹ a rherhe rre, ọ wẹ ọ rhie igue vbe edian, iran gue guan. Ẹo. Ye. Ọyẹnmwẹ. Ọnii rhie ma wẹ ọyẹnmwẹ, ẹ miẹn a lele a rrie Ẹdo. Ẹ ma. Ọna ọ khian ne uwẹ ya khian vbe iyeke imẹ ra? Ye! I ma rẹn ke emwi ne u ru na o. U na rẹn emwi ne iran ye, wẹ ma bẹghe, a wẹ ma sẹ emwi ne iran ya mwẹ, ne iran ru mwẹ, ne iran rre vbe ẹdẹrriọ. Mẹ a lele ọnii. A lele ọnii. Igho te vbe khian rẹn. No. Igho te vbe khian rẹn. Vbene ọnii ye, Osanobua na gele wẹ, ọ na gele miẹn kue wẹ iran rrie wẹ a rrie Ẹdo. Vbe mwẹ mu aro ye ẹmwẹ agbọn wẹ. Wa mianmian eni, eni gberra nẹ. Ye, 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 ma, o, I ma like emwi na na, I ma like. Egbe ọkhan na wa wẹ mẹ. Mẹ vbene I khian wẹ mwẹ. Ha? Amadi, we are here for the Sasadona. What's good? Because for some time, that line we connect. I hope people don't bank. Phone in India, boss, yeah. Oh, very sorry, eh? Any phone wẹ na dọlẹ ya? Iran mẹ yi wẹ phone, and the phone no dey wa mi, ma lele ghi tọ dey wa mi, na di motor wẹ, ọ na dey ya mi, ma lele. So sorry, eh? No, no, sir. Meanwhile, this wẹ ya ma yi wẹ phone. We no really, yeah, we phone. Let me know as far as motor wa go dey ya mi. It's right. I know what to do. No, no, sir. Yeah, yeah, yeah. No, yeah, yeah, yeah. Ẹmwẹ ya vbe a tie ruẹ, but I gha tie ruẹ ba brother. You know, emwi ne I he egusi na, you know, stuff. Because yeah, I have egusi ke factory ni, so I was calling you. Ini ke na egusi ne restore ni, a ka miẹn ni a supply. Oh, yeah, yeah, okay, okay, okay. Okay, so, okay, so, ise ke ya, ige, the shop, ne wa give me, ne mo call you, make na, sama. All right. Very nice boy. Amadi, oh, okay, you travel, me na see me, I know, yes, you are capable. What's it about your business? Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o. Action! Ye. Wẹ sẹ vbe ni, wa rhie kakabọ. Ẹmwata. Wa rhie Erica lẹ wa. Wẹ sẹ ye. Ẹra iyọ mu ẹkọ mọ nọ. Kọye. Kọye. Kọye, kọye. Ye wo tie mwẹ, u na wẹ ne I ka de vbe nẹ. U ke gu mwẹ guan. Baba na na rhie vbe fo nẹ. So, rhie ma na gu mwẹ guan je da. Ya tama o. Emwi ne a tama o. Wẹ i vbe tama imẹ, wẹ vbe yan yọ wẹ emwi a fẹ ne I khian rinmwian ruẹ na, u gha kue yọ. Iya, o, I ghi ye mẹ o. Ye, ya kue yọ na, wẹ sẹ iran na kue yọ. Emwi ne I rinmwian ruẹ, u gha kue yọ. A de emwi ne I ya sẹtin ru na, mummy, kue yọ na. Ọmọ na dun egbe. Kọye. Kọye. Come on. Ye gu mwẹ guan, ye. Ye gu mwẹ guan, na sotọ, ọdọ wa kpi, kpi, kpi. Ọse wẹ wu wa. Iran na wu iyobọ nẹ. Ẹsẹ. Ya. What's not that? Mo iyobọ nẹ. Iyo ne uwa rhie gha rhie do yi. Ah. Ne ọ ya gu sun o, la wo. Mudia nẹ o. Ye, rhunmwuda ne wẹ gu ti mẹ ke do gha diguẹ. Ẹ nọ vbe mwẹ. Ah. I ma ho ne I la uwa ya guan. Rhunmwuda I gha do la uwa ya gu wẹ guan. Ivie, Ivie, I ma kere ọ na miẹn igho gbẹti. Ọ rhie ẹre wa ẹkue. Ẹkue ne u do muẹn. Ẹ i na gu gha ise emwa na nẹ, I ke tama ruẹn vbe mwẹ la. I gu ẹmwẹ gbuẹ vbe mwẹ la. Iya, u ke wẹ vbe rhirhi, u gha kue. Ye, I ma plan ye ni, ẹni, I ma plan ye ni kpokpa na. Iye. I ma plan yọ. Iye, vbe mwẹ ne u la wo la. I ma plan yọ ni. La vbe. A ma rhunmwuda uwọnmwẹ rrie, ma rhunmwuda ma rrie uwọnmwẹ. La wo wo ivbe na. Mudia nene ne uwa, irẹn gha mu wẹ wẹ te irẹn ye do a. Ao, ẹ i rẹn wa tobọ ẹre tama mwẹ, sokpan ẹko ke ikhọ mwẹ, vbe a ghe vbene iran ye, usẹ bun gbe, oja bun gbe, oja bun gbe vbe mwẹ. Emwi vbe ne na vbe rhie kherhe vbe ivọ, vbe avbe usẹ kake, vbe avbe oja ni, ne ọ ghi ye miẹn eke na vbe sotọ. Mọ la wo wo ivbe ne na. Ẹ ka wu ẹtin wẹ, rhunmwuda iyobọ sẹ udu nẹ, iyobọ sẹ udu nẹ, I ruọ nẹ. I ruọ nẹ, iyobọ sẹ udu yọ nẹ wẹ, ovbi mwẹ gha rre, ọ gha rrie Ẹdo. Mọ ovbi mwẹ, la ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ la. La. Je ọma yọ nẹ. Iye, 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 ukpo yọ nẹ. Wa ma uyi, wa miẹn uyi, wẹ ifo ovbi mwẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. I do wa ta miẹn iye nẹ, ne ọ suẹn mu egbe. Ẹ o, ẹ worry, ya tobọ mwẹ wa bu ẹsẹ evba nian. Ne u tobọ wẹ wa rhie ẹre. Ya lele wẹ. Ẹ o, ye wẹ zi egbe ọ. Ao, gu mwẹ lele wẹ ni, ya vbe bu ẹre ude rre. Ọ ma, gu mwẹ ya mu egbe owa. Hey! Ye vbe na. Ye. Uwa. Uwa. Ye. Wẹ wa vbe la ma na. Isẹkẹ se ya hu ni wẹ. Dọ, dọ, dọ ni. Dọ. Ẹo, ẹo, nọkpa, uwẹ ma mwẹ ne u rhie. Ẹo. Vbe ideban, I miẹn ọse wẹ ghẹ ọyẹnmwẹ. Okay. Bike muẹn tuorre. I yayi wẹ ẹmwẹ ne I ye do khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ, wẹ ne ima ta ni, I yayi wẹ rhunmwuda ọnii ọ na rre. Lahọ, ẹ vbe kha wẹ ọ mwẹ emwi ọkpa ne ọ ru ẹre, ne u do gha sẹ ya ro, ne u do gha ru emwi rhọkpa rhọkpa. Ma họn, u gha sẹ do, u dẹ ẹmwẹ obọ ẹre wo. Ọnii I tama ruẹ na. Ẹ vbe gu iran, ẹ vbe gbe iran gbe oghogho. Tobọ wẹ wegbe ọghuẹ. Wọn. Ẹi re ne I tama wẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. La Samuel. Okay. Samuel. I dey vex. I dey vex. You no understand? We no wa ke wan na kpa, we no ya mu that dirty bitch at one. For what? For what reason? Eh? Una even know why Jerry can imagine. You just brought her here. For wetin now? Make she come now, person stay there for city. Which kind thing be that one? No be say you my elder sister, eh? I for no take her lightly with you. But see me when I, for wetin now? Because you are your friends. No understand. Tell us so. Mẹ ma understand why. I ma understand why. Wẹ ne uwẹ ya guan, baby, wẹ ne ivie ne ọ rrọọ. Emwa na ke kpa gha rrie igue, iye mwẹ tie mwẹ. Ivie wọ, ivie de a wẹ. Iye mwẹ tie wẹ ne I bu iran die igue, vbe ọ sunu iye, ọ ma tama mwẹ. I ghi si igue do rhie ighe ọ wẹ ne imẹ muẹn uwa gha die Ẹdo. Ne I ma tama iye mwẹ wẹ, ẹo. As must still come tell you that kind thing. You no go refuse. Yes. Refuse. Yes. If you dey worry you. At least you must still tell us now. If you dey worry you. Why were you? It dey worry me. Eh? It dey worry me. When I really you ye. They tell me you were ẹo. Una you no ye. No understand. Eh? No, no, kwe no ru. Now make she not tell me now, because normally if I know, I no go gree. I no go gree. Sister, ẹ mu wẹ, ẹ wẹ kina mu wa na ẹ dẹ wẹ. If to say maybe I come dey hustle, say money dey where, I comot for where una dey. Because na me o dey follow una dey swore those kind swore. Isọkẹn, ma understand. If you see igue, ma, mẹ ke kpa vbe na, mẹ ke kpa vbe do a rrie igue. Iye ọ i tie mwẹ, I na nọ ye vbe ọ sunu, ọ ma tama mwẹ wẹ ne I gha dee. O si na vbe ya si mẹ, o si si mwẹ ke do gha di, mẹ ke do si igue, o si si mwẹ sẹ evba ni. Ye vbe ọ sunu, ọ ma gu mwẹ guan. Ẹghẹ mẹ ya si igue, mẹ i ghe ọ mwẹ wẹ ne imẹ mu Isọkẹn, ne imẹ mu uwa gha die Ẹdo. Ne I ma tama wẹ, ẹo, ivie ne u na ẹre ne I ye ye. Ẹ ivie. Forget that. Eh? Because me no know the one wey you dey now. Be like say you dey support am. You no know say we don talk say we no wan get. No be support. Ẹ ta wetin support, ẹ ta, ẹ degbe ta rubbish ni. I ma support ẹ, ọgha ti ye tama mwẹ wẹ rhunmwuda uwa ne a di igue, ne I do mu uwa die Ẹdo. I ghẹ yo, mẹ ghẹ kpa uwa rre. Wẹ ne imẹ lose na Sunny. Abi you no dey for everything dey worry you. Abi so you dey worry for your head. Mama, forget that. Èmi ò wẹ a. Forget that. Eh? It's not the street o. It's not the street o. I'm not saying my sister. Which can't be that one? Today happen. Ashawo, abeg, abeg, forget that thing. Ah, ashawo don reach. As e be so, no, na, eh? Or sup you not sup you, or soon not soon, eh? There's nothing you guys can do about it. Okay. Just listen to yourself. Yes. But I hope say your adult baby, you don't tell her. We have to cope with her. We have to cope with her, whether good or bad, or not, or not, I can't cope with her. Let no ourselves give tie. Uwa! Oja, wa tie adiẹn mwa. Yes, let me make an answer, man. The rules and regulation, we want to make it, not make it not there of it. Na blood o, na because she be my sister o. If na say na another person, na I go tolerate am o. They say, "Boy, shut up, say to you now." But you dey pepper me. But you dey pepper me. Ashawo na le person here, eh? What way? Ashawo na le person here. Abi my say my way, ah. You know there for everything we saw. You know there aware of it. I don talk my own. Say, what, me calm down. Okay, say to you. Okay, now. Eh, yeah, change your door. Eh, yeah, change your door. That is who them, ah. Who was the question? Who be your mate? Ọmọ ya le ma fo. Wa calm down, bu wa tọn gbe. Vbene uwẹ ya ru na, ẹ jẹ mwẹ. Eh? Support her na, na your friend. Uwa, so you don come this house like this now, uwa na, vbene uwẹ rrie uwa na, shey u like her, abi? Kakabọ, like her. Ọ yẹ fẹ na te like her. Vbe gbọ na vbe gue a. When you run am now, ma mwẹ rules and regulations vbe uwa na. Ẹ khian tama wẹ na. So uwa na, ima koko pay, ima koko ni igho, ima ya pay ye uwa na. Ya fi ka mẹ o, kukpa o, emwi a fẹfẹ, a sẹ egbe evbare na re. U understand mwẹ a? Ya sẹ egbe evbare na re ke ya, te ima ni igho ne ima ya dẹlọ. Levba sẹ evba, e cab nọ ima ye iwinna. Ne ọ pay cab ma vbe na, ọ nọ khian pay ye ọvbokhan khuẹ. So ima koko ya wẹ. You understand? So, a kpolo, a sa mẹ o, a rhie evbare o, emwi a fẹfẹ na vbe owa na, ta koko gha re. U ghẹ sẹ nẹ na. So, ẹmwẹ ne I tama wẹ. So, ọ vbe sẹ etọ ni wẹ, u ghe igho ladian. So, I ma gualọ ẹzọ owa na. What all over you? Igue guan understand. Ẹgue. So, I ma gualọ ẹzọ owa na. Understand me? Say, ima cooperate, short. Ima nọ, evbe ra ye owa na. I ma gualọ wẹ bẹ wẹ, vbene uwẹ ghi sẹ owa na, a do rẹn wẹ, eri uwa dọ na, eri uwa ma wa na. I ma ni dẹ. Wa. Wẹ, ọtẹn mwẹ na ghi na. Uwẹ na nọ, uwẹ. Wẹ kua, wẹ, I slap you. Okay, okay. Ọma. You understand me now? So, I respect that dog, no one respect that dog, that dog. You last come for this house. Okay, okay, no one. So, we last born one. So, everybody respects what any. I ma gualọ ẹzọ o. Wẹ sẹ umu. So, wẹ ti di gue. Wẹ gba kpana nu, igwe na te igwe, ya sususu ni. Smelling maggots. They will say for nothing. See me, I tell you, as e don be so for this street, I no be your mate o. Igi wa, forget that village one. Arigwe ra do ni, as e don come city so, I no be your mate again. Nonsense. Wẹ kpaegbe ne u gie emwa na. Sister. Ah, sister, ọ wẹ abi ẹwia? Calm down. Na kue mi. Calm down. Ọ wẹ na, ọ na too much gbe. Lare, ẹ la, la wo wa, la wo wa, na ku wẹ, ẹ la wo wa, ẹ. What the hell? No use my soap o. Ọmọ ẹkún mi mẹ́wàá kú ẹ. No use my soap o, no touch am o. Nonsense. What is no na? What you do for inside? Just know, my den, my den. See, I no fit follow anybody drag for junction today o. Hey, no, sir. Wa ma gbẹnẹ. Wa ma gbẹnẹ. We are using. Ah, ah. Uwa wo? Uwa, uwa yan yo ẹ na uwa. Ma understand. Ene uwa ru uwa. She no go make she go also. Where you go where though? That we get one. Ẹhẹn yo vbe na. De nọ ẹhẹn yo vbe na. Hey. De nọ ẹhẹn yo vbe na. Monkey dey work, babo dey chop. Dede ne uwa rre na. Dede ne ọ ke guere emwa na. Okay. Where are you ke guere ni ọ ka sit down, ọ ka total, 2 weeks vacation. Ne ọ ka relax. Where person food you want dey chop? Make dey relax. I no understand o. Make dey feed that dot baby. I no understand. Ọkpa ka le ne ra ya. Dede no ma pa ka le. Mama no ma ka ze ni ra ya. Give me full stop. Baba, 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 baba. La, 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 ni se. Wẹ gha te gbe vbe ni. Ẹ yo vbe na. See, make I tell you, eh? I no fit dey feed adult baby o. Iye te a feed okhuo ni wa mẹ. La ọ ni sẹ, de nọ ivie ivie. Eri a wẹ mu ohi yo wa, ohive, ite so wa hin half. Enu wa ya ka wa ta. Uwẹ khian ladian yo vbe na, elele ma yo vbe na, do vbe ọjo. De nọ do vbe ọjo yi. De nọ do vbe ọjo. Tọgọ mẹ nẹ, ide ni ya mu egbe. No, na ugbe no. Blood is thicker than water o. No, na ugbe na tolerate. If not, I for don burst bottle, tear person head. Blood go surplus. You know that which kind nonsense be all this one? Ọmọmọ, ọmọmọ vbe mu ọmọmọ. Eh? Uwẹ ọmọmọ ki gue. Eh. Uwẹ na ewu na me ya dey chop food, chop food, chop food. Eh? Ya ghe ne wẹ ma miẹn ebisi ni, ebisi ni le vbe nodẹ. Ebisi ni dodo ni le nodẹ. Ikere ọ le ya e. Eh? I pray make she no reach where my soap dey o. Rhunmwuda ọ gha ya gbe, iyẹn ọ gha ya gbe egbe ẹre. Ọ ma rẹn ne ọ ma na tie ivie. Ya miẹn iran ya o. Ọ parents mi jẹ ba ẹre. Ọkpa o, ọkpa. Because they no come for the house. I don't see they feed any adult, they feed that one. Bi ma ghi khẹ, abi ne ima kpa sẹ a? No, they go, stand up. Ma gbọn ghi khian gha ye, emwi ma fi emwi dan, agbọn yeye vbe nian. A ma ghi wẹ, emwi dan gha biẹlẹ emwi dan nẹ. Ẹdo, ọ gha gbona ghi sẹ. Hello, my love. Yes, sir. Boy. Egbe o. Rhie evbare na sha. Okay. Ekoro wa ma na o. I dey tell you. Ẹo, iran rre owa, iran ladian. I ma kẹ ne iran rhie asansan iran ya kpa ye owa rre, iran wa ye emwi ni tebetebete ne iran kpa ye owa, I ma kẹ ne iran yo. I ma rẹn o, iran ma tama mwẹ. Lao, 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 wo, wo. Mẹ emwi ne u rẹn, mẹ emwi ne ọ rre uwẹ ekhọe. Ekhọe wẹ na gbe uwẹ egbe. Ọ gbe uwẹ egbe. Lao, sẹ vbe ẹre. Iwinna vbe vbo? Sa wẹ sẹ. Ọmwa na wẹ sẹ, kọ. Ovbi ẹse o. No way. Love you too. Bye. Come over. Yeah. Wa gha gbọn na ghi sẹfi, Ẹdo o, wa gha gbọn na ghi sẹfi, agbọn na ghi sẹfi, ne iye na gie mọ ukia lama o, agbọn na ghi sẹfi, ne iye na gie mọ ukia lama. Ọrọ jọ ye te talọ a miẹn egbe vbe evba. All right, see you later. Guy. Iye, ẹdẹ wa nọ. Isọkẹn, how far? Ẹhẹn, uwa. Wẹ ne u ya mu egbe ne imẹ ke na kpa. Ya mu egbe. Ẹhẹn na. I ma rre. I ma understand. I ma ka tama wẹ nẹ wẹ, ẹ na okhian ili ma rrie ladian. Ẹ ne ọ mu egbe, ọnii kha na. I ya ye lecture ẹre nẹ. I gu guan nẹ. Ẹ ne ọ ya sẹ ukpo ne ọ ya ru gha tale tale. I gu guan nẹ o. Like so. Kpaegbe ne ya mu egbe na kpa, na rrie iwinna. Ya khama mwẹ, a wẹ iwinna nọ khin. Wẹ na tama, I ma ka tama wẹ nẹ wẹ ẹ na, u khian mu egbe, u khian ili ma rrie iwinna wẹ na. Iya, u khama mwẹ wẹ ne ya mu egbe lele uwa rrie iwinna. Sokpan ne ọ wẹ a de si ma ya rre owa na. Ehe, because mẹ rẹn wẹ iwinna sọn vbe na na, iwinna security nọ. I ma khọ dẹ a. Ọ ma tama wa ru na ne u kha ya ru. U vbe do vbe do. Wa do vbe do ma ta. Eh? U ma ru na nọ khin. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ, ẹ o. Ẹ ni mẹ o sa o. Wa o. Uwa wa o. Ọyẹnmwẹ. Uwa wa o. Ẹ o, ẹ o. Deghẹ ọkpa nu o. I khama wẹ nẹ, la owa ne u ya mu egbe, make na lele ima ladian. Uwa. Ijo. Wa wa. Uwẹ, wetin? Ijo. Uto. Get yourself ready. Ne u ya ye ẹwu, ne u lele ima rrie outside. Rhunmwuda mẹ te a feed that dirty baby vbe owa na. I can't be feeding you. Ọ wa vbe lẹ egbe kua. Ọ ya kuku ha. Ọ ya ha, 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 ha. Wẹ ha, ha. Eh? Igbiagia. Yes. Ivie ọni wẹ. Wẹ na wa kherhe wẹ gbigbiagia vbe do. Yẹ vbe gbalẹ unu ẹ. Ivie ne uwẹ vbe gue vbe ẹghẹ ni. Ivie is not a big girl. Do you understand that? Oh, I understand. So I go back try. Street no get mate o. Wait o, I understand. Mudia Ivie. Uwa, gue na wọ takpa. Wẹ ke lele imẹ ke igue gha die do. Wẹ mẹ iwinna khian de iwinna vbe do. Boy. Eh? See big girls na for village. You want Iye vbe khama vbe iwinna bun vbe do. Eh, mẹ ma, ọ ma khama vbe wẹ gbọnọ na nọ. Mẹ wẹ gbọnọ na, God forbid. Okay. God forbid. Iwo, uwa egbe. Isho. Uwa. Baba na, eh? Imẹ ghi tama uwẹ na ne uwẹ kpaegbe ne u la owa do. Ne u mu egbe ne ima ka, ima rrie iwinna. Ọyẹn mwẹ, iwe yo. Wẹ sẹ ohian na ye, u ye egbe. Ma hẹ vbe. Uwa, u ye egbe. Ile bisi, ina fry dodo yọ, u na yi unu wẹ ya, u na ya lọ e. Unu na ghi gu wẹ mwẹ nọ. Wa ghi mwẹ o. Unu na ghi gu wẹ mwẹ nọ. Ita wa, iwinna boutique wẹ do wa. Wa ghi mwẹ o. Na boutique job you go do for Benin. Iwinna 20K, 30K wẹ do wa. Ọni ọ hia sustain uwẹ a? Ẹmwẹ ne uwẹ vbe 2 weeks vbe owa na. Do you know what it costs? Uwa. More than 100,000. Ne uwẹ na zẹ ye uwẹ na. Oh, wa mudia nẹ, uwa, ya nọ, ya nọ, te wa khuẹn mwẹ o. Uwa. Ma. Kene uwẹ ya ke igue sẹ do, eh? Eh. Kene uwẹ ke do owa na. Eh. Uwa, u rhie vbe owa na. Iwa e. Uwa e. Uwa. Wẹ wẹ mẹ wo, wẹ mudia, wẹ gu mwẹ na ota. Uwa, u wan mẹ owa na. Iwan. U wan mẹ. Ukpa gha rre wẹ, u ye fa ya, u ye fa ya viẹ. Ẹrẹsia. Ẹ o, mẹ ma understand, mẹ ma ha wẹ mẹ support uwa. Imẹ wa gualọ iwinna. Dọmọ ne uwa support, ubẹghe ọmwa ne u rhie rre, ọ wẹ tie khian gha support ima. Ọ to ghe. Ghe, e juice ni mu ye fridge, ọ gha werriegbe shake. Eke ni mu ẹsẹ yin. Yes, ọ na werriegbe shake. Ima kẹ, ọ na werriegbe shake wẹ. Ọ juice ni la otọ. My sister, ima na sa, ima na ya kpọ gbaje nọ rọ wọrọ, nọ wọrọ wẹrẹ, ima na ya sa yin wa, yin wẹ rere, wọn ghẹ imẹ. Uwa la wa ni amu. Wọn ghẹ imẹ. Even, enu da wẹ to wa. Ọ vbe rre Bible sẹ vberriọ ni wẹ, ọ vbe rre Bible wẹ, ọ ye vbe John 2 verse 4. Ẹhẹn. Ọ wẹ, u rhie agbọn na as a virgin. Wẹ te a die owa as a virgin. No! Yes! Wẹ te Bible. Itie. Iye mẹ. Iwu. You cannot go back as a virgin. U gha Osanobua na miẹn ghe virgin khin, u kpa ya agbọn na rre, u na rhie emwi. It's against the law. Yes. Against the law, no. Ọhọn ne uwa wa paint, ọhọn ne uwa paint, ọhọn ne u tie Bible yọ, mẹ wẹ iwinna na gua. Wa wẹ. Wa wẹ. Bẹ́ẹ̀ mi nu. Uwa, u khian wẹ. Ẹ, ọ to vbe tama mẹ na. I wẹ te egbe wo mwẹ, mẹ ya tama mwẹ. I was shocked. Yo, mẹ ma ka khama uwẹ, wẹ ma siẹn. Wa wẹ ni ta. Wa wẹ ni ta. A ti wẹ ni confirm nẹ. But that's not even the issue right now because mẹ a hian wa gbe mẹ. A wẹ ni do deba iran do ẹki iwinna ne iran do normal manner nian, mẹ wẹ ẹ o. Mẹ a ye kue ne imẹ ya rre owa ni. Iran hia kue. So I'm afraid. Ọ na vbe khuẹn problem. Ọ na vbe khuẹn wahala. Eh? Bẹghe nian. Ọni imẹ na khian gu wẹ ọta ye nian. Imẹ mistake ọ gha ghi miẹn emwa na. Eh? A vbe a mu ọmọ vbe ọmọ, vbe a mu ke vbe owa. I love, ọ wa dobọ vbe arọ wẹ sef, mẹ vbe ho ne mẹ vbe do gu wẹ dia. To be honest. Bọsẹ. Mi do a le tọn nuẹn. Ọvbokhan uwẹ mẹ ma khin, wẹ mu igho imẹ nia. Ya da gu ẹre, wa kpa ba nian, u ghi kpolo, u dọlọ, mẹ ọ khian do a họkpọn nuẹn wẹ vbe afẹfẹ, you just be lazy. Sẹ ne I ya re, sẹ ne I ya, wẹ bẹghe kene imẹ bẹghe. Wẹ bẹghe, wẹ ru emwi ne imẹ ru. But anyway sha, iran hia te wa wọ ọkpa vberriọ. Understand? Iran do ru emwi ne egbe wa. Inu na tobọ wẹ rhie ẹkpo, inu na tobọ wẹ kpa, iran hia do ru wẹ. But ẹghọre, ziengbe, iran emwi gha ru. Eh? Wa ziengbe kherhe mẹ. A vbe khu emwi na re. Idobo rrọọ, but my love, na wo wo. I gualọ iwinna, I gualọ iwinna because iran te wa rre owa, vbe imẹ mwẹ emwi ne I ru. Ẹfianfian na, ọ sẹ mwẹ ne ọ gualọ iwinna agent, ya khama ẹn ne ọ gualọ iwinna ne ọ ma. Ya khama ẹn. Na wo. Ẹ worry. No wẹ zẹzẹ. Worry, so don't worry. Ma no wahala. Wẹ sẹ. Mẹ do a rrie iwinna nian. Wẹ vbe sẹ iwinna mẹ vbe rrie owa. Wẹ sẹ. Thank you so much. Iran ti yi o. Gbe wọ mwẹ o. Madi, wa kede wa yo. Madi, wẹ ne wa kpa, u na sẹ shop mẹ open rọ. U na ke sọ vbe otọ ni wa do dun viọ. Ẹ ma kie ye otọ. I ke kpe wẹ ne I si gu mwẹ a ghe sẹ ke kpa. Is what? I khama is. Is for your information, mẹ ke sẹ shop. The college ni na gie ohu. Now, mere shop is empty. Ọ ma kpa rre evba. I khama wẹ I te ba iran miẹn ọse mwẹ. Very good. By the way, they don ya miẹn ọse mwẹ ghi Frank. Okay, Frank, where are they from? Iwinna ọ gu mẹ gualọ iwinna. Ẹ ya miẹn ọba. Madi. Ọ na wẹ ne u ghi wẹ miẹn nọ, miẹn te miẹn. Madi. Dọmọ sa. Now, ọsẹ vberriọ ne wẹ ya gualọ iwinna vbe eke mẹ. U gha gualọ iwinna vbe abi? That means, u ghi ya gualọ iwinna vbe, u na ke shop mwẹ otọ, ne I wa do du ẹre viọ. Imẹ wẹ khua. Oh, ọ mwẹ khua. Ẹ, wẹ ne gualọ iwinna vbe. Ipa ọ ghi mẹ, ọ wa wẹ gualọ iwinna vbe Frank gu mẹ gualọ nọ ma. And a i de na wa nọ gualọ nene iwinna na. Ọse mwẹ nọ sa. Or if I may ask, nene ọse okpia nọ abi okhuo? Okhuo nọ sa. You know what? Nene ọse mwẹ nọ. Why come on? Meanwhile, immediately when that you ready, Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, baby, ma baby dan o. Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, baby, ma baby dan o. Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, baby, ma baby dan o. Amadi. That's a guess. Let me see. Stop. Customer, stop. Imẹ hama ẹn sa. Imẹ hama ẹn. Emwi ne I ka miẹn nọ, ma miẹn vbe akhuẹ, a miẹn vbe akhuẹ sẹ akhuẹ. It's okay. Akhuẹ ni. Take care. Ẹghẹ, Afa. Ẹghẹ vbe uwa ke dee? Han? Ikpẹdẹ eha, ọ wa ye na ne u ya kpa ye owa na rrie ẹghẹ. A ma miẹn ọ, ebun die owa. I ma understand, ọmọmọ mẹ khian. Wọ ma vbe. Sokpan mẹ ọ ka sa agbọn na khẹ wẹ, irẹn dẹ na ma wẹ biẹ. So as a senior sister, I te advice wẹ. Okay. E life ne u live na, ẹ ma. Really? Erha uwẹ wa duẹ, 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 ebi wa ua. I ma understand, but the life ne imẹ live na. Eh? Vbe a live lele life ye? Ẹ agbọn na, ẹ okpia rre do miẹn. Okuma na u lele okpia, de ne u do ru. Ẹghẹ. Eh? Ẹghẹ, irẹn emwi ne I tama wẹ. Ma, you can't continue like this. Okay, by now, wa wẹ winna, u ma ni winna obọ ne ọ ya rri igho. Ẹ ne uwẹ do na, ne u gua vbe ituẹn do na, ẹ ma. Ọ ma, wẹ a wẹ ne wẹ a wẹ ne winna obọ. Mẹ ma u ye mẹ mu, ne imẹ rre do ru vbe Ẹdo. Ẹghẹ. Afẹsẹ ne owa ma gbe. Ne ọ ma dele otọ ẹdẹ mudia. Continue. Afẹsẹ ẹre ne ọ gu ẹsẹ ne ọ ye uwu mẹ di. Well done, kudos to you. Ẹ vbe ru sẹ na, gọmwa ne ọ vbe advice ọmwa, I ma understand. Wẹ ke ghe gbuẹ. Gọmwa ne ọ advice ọmwa, wẹ na gbe wẹ ne ọ ma ma na. Eh, you dirty thing, dirty pig. Gbe gu miẹn free food ye, free accommodation, free clothes. What's the kind of one ya guan? Ah, oh, wa ba gbọn. Sister, see, I have package for you. I trust you, my baby girl. Thank you. I better go this thing for you. Yeah. Yeah. Birds of the same feather flock together. Mama, ẹ ha, I ma gu wẹ guan, ebu ọdẹ buan. It's okay. Awesome. A ma ghi wẹ, emwi dan gha biẹlẹ emwi dan nẹ. Oh, Amadi. Very sorry, Mama. My daughter. Really? Okay, Baba Dina. Good. All right. But anyway, Uwa. Uwa. All right. That way, that way, my wife. Epa, iwinna nọ ma, iwinna ne ọ be wey society accept. Ẹhẹn, ne ọ wa rre igho gbogbo. Ah, that's good. Ghẹ gbe o, ya nọ wẹ na. Ọtuẹn Amadi khian what? Epa, ọse mẹ. Ọse wẹ. Mẹ hẹn wẹ okhian wẹ, do okhian wẹ ne ọ ma gu ẹ gualọ iwinna. Da wẹ ọse rọ. Oh, that means a boyfriend you know. That's good. Amadi, very nice. It's okay. Ah, Amadi, that's very good. Wa sẹtin winna vbe ba. Ọse, ẹ ka wẹ ya ti winna. Ẹ ti winna fa. It's okay. Wa sẹtin winna vbe ba. Me wa kpori rre kherhe because my business ma vbọ sẹ mwẹ vbe WhatsApp now. Okay. Yeah, let's chat for the bar. Iri wẹ a rrie the place to go now. I hope we ma be in the Oh, ah, maybe. What's it? I think we make a round up the chat. Amadi Gwara Nyori. So, okay. So, Madi, you know what girlfriend wẹ, wẹ ma yọn wọn, eke mẹ ye wẹ na do. Iti a yọn wọn, that was same way that you give me here. My friend, ya na yọn ke ase wẹ. Dọmọ sir. No, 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 it's okay, it's okay. Agbọn yeye nian, a ma ghi wẹ, emwi dan gha biẹlẹ emwi dan nẹ. Ẹdo. Sọkẹn. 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 Yes, ti Sọkẹn, e sister nọ rọ fiẹ fua. Ẹ gu e sister nọ rọ ghi vbọ. Sister Sọkẹn. Nonsense, ẹ gu la why? Ikpolo vbe wẹ na miẹn pant na, I ma wẹ ne ọ yan ẹtẹn mwẹ. I mẹ dọ wẹ ne ọ ghẹ ẹse, dọ wẹ ne a biẹ ọghe ọyẹnmwẹ kidie. La pant mwẹ nọ, vbene a khu emwi na yi. Ah ah. Uwẹ ne I yan ghara ighe ẹre na. Ah, I wẹ ne I ghe wẹ ne I ghe nene pant sẹ, ọ ma khọ wẹ. Wẹ ghi mẹ wẹ ghe nene pant sẹ. Sister Sọkẹn, wẹ yan pant na. E pant ne ọ ye ne cockroach he nẹ na. U ghi rhie pant mwẹ bu mwẹ do ma yin sọlọ ẹvbo dẹ. Ẹ o, ẹ mọ sọlọ. Think I'm a baby. Uwu ba ni wa. Ẹ o, ẹ mọ sọlọ pant na. Ọ ye pant na, ọ de cockroach, ọ sọlọ na. Ọ gha infection, a mu e, ọ sọlọ pant na. A mu imẹ, that is, imẹ ghi rhie fua vbe ohe. A, ẹ o, imẹ ghi nọ nọ kua. Ọ nọ nọ kua. Eh? So wẹ yan pant na? Ẹ o, it cannot be. It cannot be. Wẹ yan gbe pant na. Ẹ gẹgẹ la ye pant mwẹ mẹ. Wẹ yan. Dene, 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 mo yan pant na yi. Ọlọghọ mwẹ na yi. So vbene uwẹ wa mose sẹ na, ẹ wẹ ye gbe gbe pant ni vbenian na. Ma nọ rre igue, we can never be seen with this kind of pants. Agwagwa, not possible. Mẹ ne uwẹ wa gbe iwẹn, mẹ gbe gbe pant. Ẹ mẹ wẹ. Wọn, wẹ, vbene uwẹ mudia ke mẹ na, uwẹ wia. You smell. Iye. Iye ghi wia. Iye ghi wia, sokpan pant mwẹ wia. Wẹ ne big girl. Wẹ mu egbe ladian wẹ tọkọ ne uwa khin. Pant ka pant ne u gba. Mẹ ne ọ rre igue ne uwa wa gbe ihuan gbe ihuan ghi wia. Pant mẹ ẹ ye vberriọ ni. U guan na nian. God forbid. Brush gha kọn wẹ wia rre, vbene a wẹ le pan mi. God abeg o. No dey shout. See, hear shout dey come. Egbe wọ vbe nọ, nọ, vbe ne u mu rre. Ọ vbe ne u mu rre, ọ do talọ yan vbe emwa na vbe ne ọ rhirhi miẹn. Ọ ghi dee, a tie mwẹ na gu mwẹ. Ọ ghi rẹn miẹn vbe otọ. Wẹ emwi ne girl na ghi ru. Ọ na wa. Wetin dey worry you? Okay, na you go tell am. Make e come give me the pants. Talk na. Wetin happen na? What's up? You dey see this girl?